Naimbang nga oras iti tunggal may sa gayam yo Jen Almoite kas manang biyanang. Welcome kayo dito YouTube channel Jen Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Julie saan napod na nagantintay drama ngam sakbay na hello mampay kada Joyce an Agustin Tamayo kanila kay na Joe Tamayo. Tamayo kan Agustin family din Apari West Cagayan. Marjorie Clemente kan belated happy birthday kani Imelda Kabang idi August 16. Kasi man ti ko na ni Kabsat Julie. Dirma ng biyanang, nasapa ka na ulila iti ina, iso ani lolak ti dimakala. Kat timot amak nabayagan ija abroad. At dahil si istrikto ni lolak, tano marabyan aklat basit sirmonan nakadagos. Rugyak tagsalaysay, inagad adalak pala ang iti kuleyo, kat umadanihin ti panagturpus ko. Lumabasak pa'y nanang. Dumagas ka mampay, Mayra, at dadamagak. Apay, nanang. Di mo la nakitkita ni Julia ka nakam dita store. Amangan ko nakno nagistambay man na jayan. Ne, awan mo't nanang. Apay, di pa'y simangput aya. Sampay nga raw, madanaganak. Kanayon nakapagdanagan tayo ka nakam. Kunak ngamin asurwan nyo ti ag cellphone. Ngam di yumot kayat. Tapno adda kumapangkuntakan nyo kin ni Julie. Nagrigat mo't nga raw di makasuraw. Masadutak. Ay, awagan man lang nanakaw. Sige, mabiit lang nga rod, nanang. Welcome to Jenna Almoida Drama. Bimababayan ka nga grabrabe, Julie. Anya to rasyan nga mitakala sumangpit. Pasensya kayon, Lola. Nagkasangay ngamin jay may sa akaadalak kat inawis da kami. Wana nga mapayadi na ka makontak nantem. Makapadanag tikas ta nga raramidam. Nalobatak ngamin, Lola. Kat awan mo't pag-charge sak. Sorry Lola. Kanayon lakas ta teraramidamon. Kanayon nakapagdanagan. Lola, saan akon nga ubing abasit. Kabailakon ti bagik. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanya. Di mo may bagat tikas ta, babae ka. Adon dagiti managdakda ka sa tattao ita. Amom lang aya, numuna ka napintas ka. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanya kunakmet. Takanayon dak nga itulod dito'y balay dagiti gagayem ko. Nukas jay nga adda papanan mi. Ay, basta jak kaya ta na marabian ka, July. Pangasim ta sana natangkan ti ulam. Nan, bulodak ta cellphone mo. Awagam diya ma'am ta kasaritak. Amangan nubisi ni tatang ita nga oras, Lola. Basta awagam ta kasaritak. Bakante na itang oras. Amok ti schedule ti trabaho diya ma'am. Isung awagam. Hello, Nanang. Kumusta kayo magditan nga eh? Ay, kastoya anak ko. Kanayo nakngag nervyos. Kanayo nakngagdanag. Tatyo anak mo da sok-soker na. Apay, anyat araramidin ni Julie, Nanang. Kanayo na marabian. Diya mo ano papapanan na. Kanayon ko matabagbagan ngam natangkan ti ulo na. Ala, baybayan nyo lang Nanang. Tapno makapag-relax mo. Sa nabali, tadagiti gagayim na ti kakadwana. Wana ngam no may sagmak ngay. No barta kanda ngay sa dagundawayan. Saan, Nanang? Kanayon nakapakaamuan ti apu ko yun, nukas dyan nga dapapanan na. Isuay ti kay unay agdandanag. Itala makarelax ta apu ko yun. Ta umadanin ti panagturpos na. Apay ngaya konsintyam tararamidan tanak mo Rio. Imbis atob ngaram. Nasingpet ta apu ko yun, Nanang. Amok ni Julie. Patsek adin to agaramid iti jak magustuhan. Amo yung mat amanipod nag-eskwela. Eskwelaan balaylaeng tayan na. Italaeng makarelax. Taumadanin ti panagturpos na iti kolehiyo. Di pala nakatortorpaus ng bulak-bulan. Ala, bayan nyo tabagbagak to, Nanang. Ibagak asaan nga agpakpakarabi eh. Rumbang lang nga tanay. Siyak takin kargo kang guana. Taday ti puder ko tapokok. Kana mo mait no kasano ti panang ipatag ko kang guana. Tasipod na tay ti ina na.
Siya kung tinang padakkel iti anak mo. Wala nang. Amok da ita. Mala, itadyo ti cellphone kini Julie ta kasaritak, nanang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Umadanin ti panagturpos tayo ti kolehiyo. Nga maging gayta. San pa'y lang nga ammo da lolam ti may papan ka data, Julie? Wan nga rod, ngam ni tatang ko, nabayagan nga amuna ti may papan kadata. Kat, anyat ko na ngay may papan kanyak. Awan problema kini tatang ko, tanasingpot day jay, kendakkel ti panagtalek na kanyak. Amo na nga amok ti agpili iti agbalin a nobyo. Makaparagsak mo't day tangay bagbaga, mahani. Kat talagamot ngamin anasingpot ka. Iso nga amok ti agpili iti agbalin a nobyo. Agyamanak, Julie. Ikare, di kan to paldaangan na pulos. Di kan to pagsangitan. Agbaling kan to anaragsak iti denak, no bilang datatagasawan to. Agyaman akmet kan ka, Alvin. Ngamin, sipod na gayan ayat na. Pasig a kinaragsak tinariknak. Awan pa'y apulos tinakasairak kan ka. Ngamin, nakasingsingpat ka. Ikarik ajak to pulos agbaliw, Julie. Aywen, kaya't nakaamam-am mo kan makita iti personal ni Lolok. Iso anong umanugot ka, agawid tayo di balay. Ha? Ala, sa pulinak ni Lolak. Diyak kayatin ti marabyan no mabalin, Alvin. O di itulog ka matla dagos, yam-am mo kalaan kini Lolok. Sige, mabalin, Alvin. Takayat kumatin a makita kin maam-am mo ti tao anang padakkel kan ka. Si kagayam ti kanayon nga istorya ti apo ko kanyak balasang kaw. Talaga na laeng agpili ti apo ko Agmano ak, Lolo. Kasya na ka ti Diyos, balasang kaw. Kat inkay mga naalven, at damod na luto amakan. Nangan kami ni Tirwar Lolo. Kahit nasaya at mo't nakapasyar ka dito'y balay may balasang kaw. Napayagan na kaya't ka makita. Yung kanayon ka kano kami nabisi. Wen nga rod, Lolo. Agpada kami kin ni Alvin abisi. Gapu iti umadanin a panagturpos mi. Kahit anyat plano yaw no makagraduar kayaw. Agkasar kayo kinain no malpas ti eskwela yaw. Sumapol kami pa'y mo't ay iti trabaho mi Lolo. Parehas na mauladay ta. Agkasar kayo kinain. Sakay to aggidan nga agsapol iti trabaho yaw. Makitan to Lolo. Kahit umyan tinubiyam dito'y baraya pa. Saan Lolo? Taong tan ni Lola na numarabyan nga gawid. Ay, apay istriktan ni Lola maya. No da kami hindi Alvin ka nawaya ka na yun ti apukaw kiti sa di naman napapanan na. At damo na kimnan. Manipod sak ti ayan ni Alvin. Nawaya iti sa di naman napapanan na. Ngamsan mo tabulakbol ti apukaw. Nasingpag. Iso adakkel ti panagtalik ko ken kuana. Naistorya na ken ka, asina dagiti datakkel na. Iso asyak ti dimmaklan na balasang kaw. Wen, Lolo. Manipod nagsina dagiti datakkel na. Siya ko tinang padakkel ken kuana, ken nang paadal. Tawan mutten pakibiyangan dagiti datakkel na. Tadang aminin bukod da pamilya. Iso pasensya ka na. Ta broken family tinagtawdan to apo ka. Ang kiday, dakpulos binaybayan. Pinadakkel ko na saya at to apo ka. Wen nga rod, Lolo. Nasingpit ni Alvin. Wen, dayta ti maipanakkel ko kang kuana. Ta talaga ananakam. Nasingpit, kan si kalatiin yam amu na anubya na kanyak. Ure gwapo ti apo ko, yung masan atsik boy na ikaw. Naimbaglakit din, tasaan na ngay malakada kayo niya, Lolo. Ha? Sa anak mo na atsik boy?
Itata nakagraduar ka ni ti kolehiyo. Anya ti sumarunong nga ramidam, apok. Ag-review ak para iti board exam, Lola. Mala, lalaingam nga rod. Sapay kumata makapasaka, kat makatrabaho kan. Tanay, pagawida mo dya amam takaasim at ngagtrab-trabaho ija barod. Di namutla kayat ti agawid day jay, Lola. Nabayagan ni Jabrod ta, ma'am. Trabaho latan tararamidan na. Isa pagawidam taon, tapno makainan namatan. Well, Lola, nung manugot, mayat. Ngamno di na pa'y kayat ti agawid. Awan maaramidan tayo. Ay, sa bagay. Ubingak pa'y napigsaak pa'y ngagtrabaho. Kunanan tumanan, nukwa. Ayun, Lola. At da bisitak no madamdama. Sabtak ijay crossing. Asinaw! Basta, yam amok to no sumangput, Lola. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nay, asino na ita lalaki, Julie? Nobyok, Lola. Ni Alvin. Naimbag nga orasyon, Lola. Nobyo! Ay nagloko kan. Kagrad-graduar mo pa'y laeng nga madadagos nobyo mon. Kunakman no, agtrabaho ka pa'y. Saka makiasawa. Sa anak pa'y mo't amaki asawa, Lola. Wen, Lola, saan kami pingagkasal ni Julie? Tas sumapul kami pa iti trabaho mi. Wen, Lola. No addanton na talgad at trabaho mi. Sa amin to pagsaritaan ti panagkasar mi. Ayan ti cellphone mo, Julie. Awagan man di amam. Darasam? Ha? Apay, Lola. Basta wagam. Kaya't ko makasarita. Darasam! Hello, Rio, anak ko. Oh, Nanang! Apay agsansanit kayo. Tuy anak mo Nagisang pwede iti lalaki dito balay. Awanan. Makiasawan. Awan pa'y matimbagbaga na may papaniti tayo tananang. Kano din sang na lalaki. Kagrad-graduar na pailan. Nga matadagos nobyonan. Ket baybayan nyo, ananang. Uray ta nakalpas mo iti panagadal na. Ken nasingpet ka no tinobyo na. No kasta. Amomon ti may papaniti nobyo na. Uwe, nanang. Awan mo't problema iti dayta. Nalaing tapo ko yun, nanang. Pacheck nga muna tagpili tagbalin anobyo wano asawa nanto. Ay, nasa paunay matano makiasawan. Manolat tawan na. Agtrabaho pa'y Katuan man. Awan pa'y plano tang agkasar, nanang. Ay, kasanon no biglang agsikog. Kapilitan nga agkasardan. Ay katanya nga rod. Talaga akasta. Awan mabalin, nanang. Konsinjum to mati-mati nga ramidan na. Di mo mga minongtan. Ulitan, nanang. Nanakam dapo kayo. Amuna tararamitan na dayta. Isu nga awan tirumbang pagdanagan nyo. Sige nga, Rodan. Bye! Naggayad man talibiyo nga imay dito'y balayan, nanang. Apay, adaman parikot yon. Dayjay matla a Julie, timangmang tad iti problema. Apay manen ayan, nanang. Ay, kagrad-graduar na pala iti kolehiyo. Adagdagos nobyonan. Kat anya kumaita. Awan mo't dakas iti dayta. At least, nakagraduaran ni Julie. Nagtrabaho kumapay mata. Agganad samot na makiasawa. Sana gaputad dan nobyo na kat asawa adagos ti panunutan yun. Ay, awan lat amok ditan. No agsikog ni Julie, sigurado akasarti sumaruno ditan.
Kat anya nga rod no kasta. Awan mabalintayuan, nanang. Ay, kasimot dyan ako'y Jayaba Road. Impamay sana tinagtrabaho ijay. Tapno mapagadal na lang tanak na. Imbes sa tulungan na ko manjay amana. Saan ta na kinobyo matan? Napigsapay ni Manong Rio, nanang. Makatrabaho pa'y dayjay iti mano atawan. Diya kagawin di jay balay. Nasakit tinakam ko. Anyat si Dayaw. Nitoya ko namangan. Diyak nangan jay balay. Umay kayo, taigawan kayo. Kinawagak nga rod ni Julie. Taibagak adito'y kayo amaturong. Already mo awagan nun. Tap naglagaw mata magsapul kanyak. Nunap na panak. Padasan na ti mapadpadasak kang kwana. Kanayon na kapagdanagan. Nukas siya marabyan nga gawid. Teksan nakmatla dayjay, wano awagan nak. Damagan na no adda kay ditoy. Katiba ka mga wanak dito Malakit din. Umay kayon taigawan kayo iti kaninyo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello, tatang. Kaano ti awid jo? Ito no may abulan na anak ko. Apag iso nga rod, tatang. Agkasar kamin kin ni Alvin. Ha? Sigurado ka anak ko? Makiasawa kan? Wen, tatang. Tangay addan na talgad apanggadan mi iti nobyok. Mabalin min ti agsimpa. Ketada ka na kayo dito anak ko. Desisyon nyo dito. No siya, awan problema. Alang nga rod, tatang. Urayon mi ti panagawid yo. Ngam pagsasaritaan mi kumanti kasarmi. Dumano ng da Alvin nga uray awan kayo, tatang. Alang nga rod, awagan da tulaangan intong dumanon da. Tapno kaslad da aklat ta. Wen, tatang. Alang nga rod. Kastanto ti aramidan mi. Anya, dumanuntan ko na, Alvin. Lolo, tulagan tayo ti kasarmi kini Julie. Tano agbakasyon ti ama ni Julie. Apag isunto a kasarmin, lolo. Ay, katwala. Kaano dumanon ta? Inton bigatan na, lolo. Alang nga rod, tasambutak ti mapanagpapukis itatan eh. Nalampong akon. Kan agpakulorak man may ti buok kaw. Talaga nga isaganaan nyo ti dadanon tayo, lolo. Wala! Takababain mo ti sa apong ni Julie. Sapay ko naman napintas mo di apong na. Ha? Uwan, lolo. Napintas ti lola ni Julie. Uray bakitan ngam napintas lata. Nakapimpintas siguro day jay idi kaubingan na pailang. So gaya man napintas Genovia ma. Tanapintas ti Pulida. Uwan nga rod, lolo. Mala, itulod kayo ni Jaylee. Agpapukis kayo. Wan, ngam di nakituludan. Arkilaaklangan tayo tricycle di takaroba. Aginalakakit di apaok. Alang nga rod, lolo. Ikan kailangan iti kwartayo. Adda kami ni Lola Mariana. Kadwak ni Lolo Apilo. Ala, sumra kayon, Alvin. Lolo Pilo. Pilo! Ha? Mariana! Sika, tilula ni Julie! Ha? Ay, Agam-amu kayo, Lola? Lolo? apay nga da ka dito'y manangalilaw. Mariana, aging ka di itakid na sakit pa'y latinakam mo kanyak. Lipatom ko man, tinapalabas. Tanabayagan nga intanim ko kinlipat dagite. Tulagan tayo ti kasar dagite apo ko ta. Bye-bye amon day ta tulag-tulag dita. July, sina amon day ta lalaki. Apa yan, Lola? Manangalilaw day ta lulo na. Sigurado at tumawid tumatapo ko na kang kuwana. Ha? Di kayo maawatan, Lola.
Syakti mo na ano biyaray ta apilaw. Ngamin sukat nak kat sa balay ting kalay sana. Mariana, nagkadawak mo tayo iti pamakawan kin kay day. Kin nabayag anagin na dayuta. Iso ang nagbawingak iti sa balay. Kin maysa, talaga siguro asan at talaga at data tinaikaray para iti tunggal maysa? Ag flashback manan kaniya tinapalabas. Malagip ko manan ti panang pasakit mo kaniyak pilo. Ay, ala, huston Lola. Noon yaman tinagbasulan ni Lolo kada kayo. Lipatan nyo kuman. Pakawanan nyon. Tanabayagan day di apanawan. Nabayagan ngam fresh pa lang nagidiapagtang di panunot ko. Pinangnamnaman na kitiawan na ito'y alakay. Sorry ka din, Mariana. Basta maditinakam ko. Makamokan nga desisyon, July. Basta siya kaya't atulagan ti kasaryaw. Makamokay ditan. Lola! Ay, ala, agtugaw kayo, Lolo. Pasensyaan nyo lakuman ni Lola. Wan, di ka madanagan na pok. Mawatak ni Lolam. Sige ta kasaritak biit ni Lola. Ay, wag. Ala kayo, Lolo. At damot gayang basol iti Lola ni Julie. Nabayag na pagtunday day. Kan maysa, agin nadayo kami iday. Manaw atawan ngawan komunikasyon may. Ti amo ka kay nakiasawa iday. Inuroray nak magayam. Anya? O naimut apan nakairan-rananan na paw. Isupay mat. Tinairan na nga apong tinobya mat. Un nga rod, Lolo. Makapaisam ang makapadanag. Alan, Lola, di kay agpasugnudan. Sumango kayon, tagsasarita tayon. Taawagak matan ni Tatang. Na kayon tagsasarita. Di na kiramraman ditan. Apay, akas na kayo, Lola. Nga niya ti inaramid ti Lolo. Siguradong aramidan tumat ti apo ko. Tumawid lakit di ka ni apong na manangal lilaw day tanobyom. Saan ang maaramid ni Alvin Dayta? Tanakasingsingpot tinobyok, Lola. Amom lang, aya. May bagam, aya. Di mo lamaw. Hala, panawanak dito yan. No di nakdenggan saan laang. Di kay kadiagkaskas ta, Lola. Manun adikada tinapanabas. Ngam di kay kadipay nakalipat. Apay, asino ti mas ay ayatin nyo apong. Day di apong ko alakay. Wano ni Lolo ni Alvin. Ha? Itikas tangar aramidin nyo. Kaslamas ay ayatin nyo ni Lolo Pilo. Ngam iti day di apong lakay nga asawa yo. Ay, kwa? Laglagi po nyo, Lola. Nasingpot day di apong lakay. Da kayo matlaang timang ibagbaga nga inayat na kayo itikas na unay. O, asino ti mas love you? Day di apong ko, wano ni Lolo Pilo. Ay, siyempre. Day di apong mo alakay, apok. Mutlagayam. Ngam apay akas ta ti dyaryo ang nakakita kin ni Lolo Pilo. Akas lamot ison ti asawa yo. Nalipatan yun samot ni apong ko alakayan. Mas ayayatot mo day di apong mo alakay, Jak pagbabaw yan, tinakiasawa kan ko na edi. Mutlagayam. Lipatin yung arudan ti inaramid ni Lolo Pino. Tano saan kayo ang nagsina, nalabit, awanak kita. Wano ni Tatang, awan siguro mat. Amin apasamak itibiyag tayo kat adda makagapo.
Ken addamas na pimpintas a plano ti Diyos para kada tayo, Lola. Iso alipatan yung tinapalabas. Wan? Maditi agimulmula iti sakit tinakam. Ay, ngala. Wanan. Pasensya. Bigla ngamin ang nag-flashback ti amin kanyak. Idi nakitak day ta apilo. Ala, umay kay nga ruden, Lola. Agsasango tayon. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Natulagay. Teka sardag iti apo ko ta, Mariana. Wen nga road. Apag isunto no sumangpet di anak ko manipod abroad. Ulita ti agkid daw iti pasensya, Mariana. Wan, sorry ano napasakitan ka iti kalabas. Wen, bye-bye amon day chay. Pasensya mat itay. Bigla mo ngamin na naipalagip tinapalabas. Idi nakita ka. Jak namnamaan ti pan nakakitak manunken ka. Ti amok pa'y kidi ka natay kan. Ha? Sikamot, agpada ta. Jakmot ni namnama nga agkita tamanan. Kit iti kastoy pa'y awagas. Engem no pa'y kasta. Oray saan ta nagkatuluyan iday. Dagiti apo ko ta. Timbang ituloy itinagupay a relasyon ta iday. Anya, Mariana. Wen pilo. Katsapay ko ma. Tading to tumawid ni Alvin kan ka nga apong na ha. Di nanto ko may suksukat ti apo ko ha. Saan to ang mapasamak na ita, Mariana? Nasingpay di apukaw. Stick to one day jay. Nangayayo mi nga rod ni apong kabakat katita kadwami iti hasawa kiti balay mi tajakmet mapanawan. Tadapay lati ama kija abroad. Pasaray sa rongkaran mi mati apong tasawa kija balay da kat itultuludan mi iti abastuna. Daytaman nga rod ti pakasaritaan ti biyag mi. Alakastan, tugayem mo, Julie. Alaga gayam, di tanti nagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Mana! Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoyte. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.